muka surat 412 tu. Yang ayat 18 tu Allah redha. Kita bincang hari tu, redha kepada orang-orang mukmin yang ikut ke Mekah tu, yang di stop di Hudaybiyah. Kemudian akibat redha dengan bai'ah yang diberikan itu, fa anzalas sakinah, Allah berikan ketenangan ke atas mereka. Kemudian lagi wa asabahum, dan diberikan kepada mereka fathan qariba, pembukaan kota Mekah atau kemenangan yang masa yang dekat. Wa maghanima katsira, dan harta rampasan perang yang banyak. Seakan-akan ayat ini berulang, tapi sebenarnya tidak. Ayat ini penegasan, pengukuhan dari ayat yang sebelum. Ayat yang ke-20 ni, dia penegasan daripada ayat yang ke-19. Yang ke-19 itu hanya pemberitahuan bahawa Allah akan berikan kepada mereka sakinah, kemudian fathan qariba, kemudian maghanimah katsirah. Maghanimah katsirah. Itu baru pernyataan. Pada ayat ini wa'adakum, Allah janjikan, maknanya Allah Ta'ala serius. Dan pada ayat yang lepas tu dia menceritakan mereka. Nampak tak? Kalau kita belajar sedikit ayat tu, Allah akan berikan kepada mereka, orang-orang mukmin, mereka. Tapi dalam ayat ini kamu. Jadi dia lebih tegas. Dan Allah berjanji, Allah la yukhliqul mi'ad. Allah tak akan salahi janjinya, tak akan ingkari janjinya. Meruntuhkan dunia ni itu kecil, perkara kecil daripada Allah Subhanahu Wa Taala menyalahi janjinya. Itu ulama-ulama berpendapat macam. Jadi tak mungkin Allah Subhanahu Wa Taala itu menyalahi janji. Jadi wa'adakum, jadi dia lebih tegas. Perjanjian ini menunjukkan apa? Ketegasan atau pengukuhan janji terhadap apa tadi? Terhadap orang-orang mukmin yang akan dapat maghanimah katsirah, harta rampasan perang yang banyak. Tuan-tuan, harta rampasan ini ulangi balik kalaupun sudah sebelum ni macam menjajah kan. Bila perang, waktu ada harta rampasan, dia habis. Sebenarnya begini, cerita perang ni memang dah lama, berlarutan sebelum Islam datang pun lagi. Jadi bila ada orang berperang, apa yang ada tu diambil lah. Kalau anak-anak, kalau perempuan jadi tawanan. Itu hukum perang masa tu. Jadi bila datang Islam, maka hukum itu diteruskan, cuma ditambah baik. Ditambah baik, dia adalah strategi-strategi yang membuat harta itu jadi baik, ya. Kemudian hamba sahaya diurus dengan baik. Jadi ada penambahbaikan. Tapi hukum itu diteruskan, sebab kalau tak begitu nanti maka orang akan tawan, orang akan ambil harta orang Islam tanpa ada balasan. Kemudian lagi sebagai penyemangat, motivasi kepada orang-orang yang ikut berperang. Jadi tidak salah, sebab menjalankan apa yang sudah terbiasa, cuma ditambah baik saja. Jadi Allah janjikan kepada kamu, wahai orang-orang mukmin yang ikut pada Hudaybiyah itu, maghanimah katsirah, harta rampasan yang banyak. Tuan-tuan, maghanim, kata mufrad dia, kata single dia adalah ghanimah. Jamak dia, plural dia adalah ghanaim. Tengok tu, ghanimah, ghanaim, banyak. Ghanimah satu je lah, ghanaim ni banyak. Tapi bila maghanim, banyak daripada banyak lagi. Jadi kalimat maghanim saja dah menunjukkan banyak dan banyak.
tambah lagi kasirah. Banyak, tambah lagi kata banyak lagi di belakang dengan jelas. Jadi menunjukkan apa? Harta rampasan ini janjikan Allah kepada mereka itu memang cukup banyak. Apabila ditafsirkan bahawa harta ghanimah ini adalah pada peperangan Khaybar, maka memang pastilah, memang tentulah, sebab Khaybar ini dia bandar dia besar. Selalu saya sebut lagi itu, antara Madinah dengan Khaybar ni lebih kurang 180 km ke 200-an, ya, perkiraan kilometer. Jadi bandar Khaybar ni dia arah ke utara, tuan-tuan, arah ke utara. Bila kita nak pergi Jordan dari Madinah, dia akan lalui Khaybarnya. Mereka di situ kampung atau bandar orang-orang Yahudi. Jadi membuka atau mengadakan perlawanan kepada orang Yahudi ini bukan pencerobohan. Jangan silap, orang banyak sekali musuh-musuh Islam. Bila orang Islam saja kan teroris. Tengok Nabi Muhammad, dia yang menceroboh pergi datang ke Khaybar. Kalau perang Uhud, mungkin orang Quraisy yang datang dari Makkah. Jadi mereka membela diri. Tapi ini Rasulullah datang ke Khaybar kerana nak maghanimah kasirah. Tidak. Di masa zaman Rasulullah SAW, permulaan Islam itu, ada beberapa kekuatan. Yang paling besarnya 3, ya, kekuatan Quraisy. Tengok, Rasulullah nak pergi Makkah, di stop di Hudaybiyah, tak jadi perang, ya, dan mereka pun tidak menyerang, cuma perjanjian sahaja. Jadi bila ada perjanjian itu, maka kekuatan daripada orang Quraisy di Makkah dan sekitarnya sudah agak terjamin. Sebab ada perjanjian dah. Orang Arab ni walaupun dia jahiliyah, tapi bab dia berjanji, memang dia pegang janji. Kemudian dari arah Makkah selamat, orang-orang Quraisy tak akan menyerang orang-orang Islam di Madinah. Cuma ada kekuatan lain di Najd, ini bahagian Riyadh di atas sana tu, Taif, itu orang-orang Arab sendiri. Kemudian di pihak utara, di sebelah utara, ada kekuatan yang sentiasa mengancam umat Islam, iaitu orang-orang Yahudi Khaybar. Di Khaybar ni pusat strategik tentera orang-orang Yahudi nak menyerang orang Islam. Dan orang-orang Yahudi di Khaybar ni, mereka salah satu taktik dan strategi peperangan mereka tentang orang Islam ni, dia pecah belah orang-orang apa ni, orang-orang Arab yang di Madinah, yang di Makkah ni, yang di Ghatafan, ya. Maka mereka ni, bahkan orang Madinah sendiri, orang-orang munafik yang diketuai oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, semasa Nabi SAW pergi ke Khaybar tu, dia kirim berita, awas, Muhammad dan grup-grup dia akan menyerang kalian, wahai orang-orang Yahudi Khaybar. Jadi maknanya strategi itu memang yang patutlah Khaybar ni direbut, sebab dia adalah penghalang dakwah Islamnya. Jadi bukan saja-saja nak datang, macam Amerika nak menyerang Iraq, Amerika, Rusia nak menyerang Syria. Itu tak pasal-pasal. Tak pasal-pasal, negara kecil, orang kampung, rumah tanah di Afghanistan sana. Jadi tak ada pasal-pasal mereka datang. Mereka di Rusia tak akan tergugat, di Amerika tak akan tergugat. Cuma rasanya bom nuklir lah, apalah masa Saddam Hussein dulu kan, tak ada. Sampai sekarang tak boleh dibuktikan. Jadi apa tujuan mereka? Nak minyak. Ini tidak. Dia mengancam dakwah Islamiyah. Jadi makanya bila diterjemahkan maghanimah kasirah ini adalah pada peperangan Khaybar. Jadi itulah dia ada kena-mengena Khaybar ni dengan ayat ini. Jadi Allah Ta'ala janjikan kepada kamu maghanimah kasirah. Itulah dikatakan Mujahid, ahli tafsir Mujahid ni, kita tengok bacaan kita tu, Mujahid ni dia seorang tabi'in, dia tak
jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia belajar sama Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini terkenal dengan pakar tafsir ya. Dia pakar hadis, dia pakar fiqh juga, dia belajar sama Aisyah radhiyallahu anha. Jadi Mujahid ini pakar tafsir di kalangan orang-orang tabi'in, dan dia belajar, saya baca sejarahnya itu 3 kali baca Quran khatam. Dan setiap baca Quran tu apa saja ayat tu dia tanya, ini apa bunyi, ini apa sebab ni, dia tanya. Memang hebat ya, ulama besar. Mujahid berkata berkenaan dengan firman wa'adakumullahu maghanima katsiratan ni, Allah menjanjikan kepada kamu ni maknanya yang orang yang dah terbukti keimanan mereka, ketulusan jiwa mereka untuk agama ni, sebab mereka ikut pada peperangan pada Umrah Hudaybiyah ya, dan di pembaiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dijanjikan kepada mereka? Harta rampasan yang banyak. Jadi yang banyak, kalau yang ayat sebelum tadi 19 tu Allah janji, ini tidak yang Allah janjikan. Kemudian takhudunaha, kamu ambilnya. Ini bukan sekadar janji, memang secara faktual, fakta, bukan auta. Fakta, nanti kamu ambil. Kamu ambil nanti bila ada peperangan Khaybar nanti, kamu ambil harta rampasan. Maknanya memang fakta betul-betul. Jadi bukan janji-janji macam tu. Itulah dikatakan apa? Bahawa ayat ni memang satu kejadian yang sebelum terjadi sudah dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia betul. Sebagai apa? Sebagai balasan mereka dengan janji setia mereka waktu Hudaybiyah. Jadi dia kata itu, dari yang dapat kamu ambil dari seluruh harta rampasan perang sampai saat ini. Maknanya setengah ahli tafsir mengatakan ini bukan harta rampasan pada peperangan Khaybar saja, malahan ini adalah harta rampasan peperangan-peperangan yang akan terjadi nanti, wahai orang-orang mukmin, sampai hari kiamat besok. Ada juga ahli tafsir yang mengatakan demikian ya, tapi kebanyakan ahli tafsir mengatakan ini adalah peperangan Khaybar. Fa'ajjala lakum hadhihi, maka Allah menyegerakan. Siapa yang menyegerakan? Yang berjanji tadilah, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala ya. Ayat biasanya fa'ajjalallahu lakum hadhihi, dan salah satunya adalah Allah segerakan harta rampasan ini, yakni berupa penaklukan Khaybar. Nah, itu dikatakan tadi, penaklukan Khaybar ada disegerakan. Jadi sebagian ahli tafsir kata maghanima katsirah tadi ialah Khaybar, dan ajala ini memang disegerakan. Ada yang belum lagi, banyak lagi peperangan nanti yang semuanya dimenangkan oleh orang-orang mukmin. Berbeza dengan pendapat Ibnu Abbas. Nah, Ibnu Abbas sebagaimana diriwayatkan oleh Al-Aufi dari Ibnu Abbas tentang firman Allah Ta'ala tadi, maka disegerakannya harta rampasan ini yakni pada perjanjian Hudaybiyah. Jadi kemenangan di Hudaybiyah itu merupakan suatu kemenangan yang disegerakan. Perjanjian Hudaybiyah itu berlaku pada Dzulhijjah, kemudian Muharram ini ke Khaybar. Dzulhijjah tu sampai balik dari Hudaybiyah balik ke Madinah pada bulan Dzulhijjah, dan bulan Muharram masih di jalan lagi. Ujung Muharram tahun ke-7 Hijriah, Hudaybiyah tadi tahun ke-6 Hijriah, ujung pada Muharram, ujung bulan Muharram pergi pula ke Khaybar. Jadi dikatakan bahawa ajjala lakum hadhihi, yang ini yang banyak tadi itu Allah segerakan kepada kamu, yaitu harta rampasan pada peperangan Khaybar.
Ada yang mengatakan yang disegerakan itu adalah kemenangan di Hudaybiyah. Nah, jadi itulah tuan-tuan, janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang taat, orang-orang yang betul berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala ini adalah kemenangan lah. Tidak berharta rampasan, tapi kemenangan lah. Di samping yang itu tadi sebelum ayat ini adalah ketenangan jiwa, ya, ketenteraman, apa namanya, kesehatan, kekuatan, ya, keamanan, itu juga kemenangan benar. Ya, sebab ketaatan, sebab ketulusan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ambil iktibar daripada ayat ini. Ialah Allah Ta'ala tidaklah berjanji macam orang yang berbai'ah pada bai'atul ridwan tu atau bai'ah Hudaybiyah tu. Tapi kita dalam keadaan kita sekarang ni, bila kita betul-betul taat, Allah akan berikan kepada kita ketenangan, kemenangan. Nah, ini perlu kita ucapkan lah. Jangan kita, ini sahabat-sahabat dulu, yalah zaman dulu tak banyak cabaran, tak ada internet, tak ada apa. Sekarang kita ni mesti berjuang. Lagi teruk kita ni. Kalau dulu musuh kita nampak pedang aja kan, musuh kita orang Yahudi. Sekarang ni musuh kita dalam bilik kita. Tak selamat kita ni dah. Anak-anak kita diracuni oleh orang-orang Yahudi dengan macam-macam sajian di internet. Ini musuh. Dan kadang-kadang kita yang tua-tua ni pun terkenal. Banyak rumah tangga yang hancur, yang porak-poranda disebabkan alat-alat komunikasi dalam internet. Jadi cabaran tu banyak, ya, walaupun tidak macam cara berperang, tapi dia lebih dahsyat lagi. Jadi tuan-tuan, kita tetap beriman, kita tetap jaga murka Allah, kita cari redha Allah. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Kita cari matlamat utama kita beramal, beribadah, bekerja. Matlamat kita redha Allah. Jadi sentiasa kita mencari redha Allah dalam apa saja gerakan kita untuk kehidupan ini. Jadi tuan-tuan, dengan istighfar, dengan zikir, dengan baca Quran, dengan sembahyang tuan-tuan. Kita jangan anggap sembahyang kita maghrib, isya, subuh, zuhur tu kan, itu semua yang wajib. Memang wajib dah. Sembahyang ba'diyah, qabliyah itu memang ada dah. Kita ni, kita ada sembahyang witir, kita ada sembahyang, itu memang ada. Seboleh-bolehnya sembahyang yang tadi tu kita tambah lagi dengan sembahyang yang kita kerjakan sembahyang ni sekadar nak cari Allah Ta'ala, nak cari redha Allah Ta'ala. Ini yang jalankan kadang yang kita buat. Sementara orang-orang dulu, orang-orang salaf dulu, sembahyang tu dia jadi qurratu ain, jadi penyejuk mata dia. Tak usah pasal dia sembahyang. Ada masa, bukan masa-masa yang diharamkan tu dia sembahyang. Nampak tu? Kita kan tidak kan, tunggu waktu dulu baru sembahyang. Ada azan kan, qabliyah, ba'diyah. Kalau boleh, kita tingkatkan lagi lebih daripada. Ada masa, kalau yang dah pincin-pincin ni kan, ada masa sembahyang. Selama dia bukan waktu yang dilarang, selepas subuh sampailah matahari tinggi, selepas asar, buatlah sembahyang. Mengapa kau sembahyang apa? Sembahyang sunat. Sunat apa? Sunat saja. Sunat mutlak. Mutlak saja. Selalu aku nak jumpa Allah Ta'ala, aku nak cakap sama Allah Ta'ala, aku nak cari redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini perlu kita tingkatkan lagi. Sembahyang sunat kita berbanyak ni, ya? Jadi jangan menunggu waktu. Waktu tu memang dah ada. Ini yang kita nak ni, kita nak sembahyang yang kita rindu dengan Allah Ta'ala. Tingkatkanlah, isilah waktu kita tu dengan sembahyang sunat. Tahajud malam tu panjang tu, lepas isyak ni nak dapatkan apa tu, atau pukul 3 nak dapatkan subuh pukul 5 tu. Itu tak ada ketentuan apa-apa. Kita tahajud sunat. Mengapa kita banyak sembahyang? Cari redha Allah.
radhiyallahu anil mu'minin. Nak janji-janji Allah Ta'ala kemenangan-kemenangan yang banyak. Harta rampasan tak ada dapat kita, tapi harta kita barokah, kesehatan kita barokah, rumah tangga kita barokah, anak-anak kita barokah. Jadi terima kasih kemenangan, harta-harta rampasan banyak, atau hadiah-hadiah yang banyak. Tak perlu gunakan yang kamu ambil. Jadi tuan-tuan, kita berlomba, ya, berpacu dengan waktu. Jangan kita sia-siakan waktu ini. Ada waktu. Letih sembahyang, letih sembahyang baca Quran. Kosong tengok WhatsApp, tengok Facebook, aja tak main lah. Yang muda, yang tua, lupa. Kemudian ayat berikutnya, firman Allah Ta'ala, wa kaffa aydiyan nasi ankum. Maknanya apa? Dia menahan tangan manusia dari membinasakanmu. Ini juga suatu hadiah, janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dulu bila terjadinya Hudaybiyah, Allah tahan tangan mereka, aidian nas, tangan-tangan orang-orang musyrik nak membunuh atau memerangi orang Islam yang pada masa itu tak ada apa-apa. Dia nak umrah kan? Tapi mengapa dia orang tak berani menyerang pada masa itu? Bahkan Utsman masuk ke Makkah selamat balik. Kenapa mereka tak serang? Padahal bukan jauh mana, lebih kurang 20 km. Allah sangat kasih hadiah. Nah, ini perlu kita camkan ke diri kita. Bila kita takwa, bila kita taat, jauh daripada dosa, maka Allah akan halang tangan orang nak kacau kita. Allah akan hindarkan kita daripada fitnah, siksaan atau gangguan orang-orang musuh-musuh kita. Ini satu perkara yang perlu kita kejar. Jadi bila kita takwa, maka itulah kaffa, Allah Ta'ala tahan. Kita ni kadang-kadang kita sendiri mengundang bala, mengundang bencana dengan apa? Dengan tak beriman, satu hal lah, dengan dosa yang kita buat. Bila dosa kita buat, dia akibatnya mengundang bala bencana. Sama ada orang buat tak elok pada kita, atau Allah salah memang turunkan bala. Hadis sahih Bukhari dikatakan Nabi SAW, terjemahannya, orang takwa memandang dosa macam dia duduk di bawah bukit yang bukit itu nak menyimpit dia. Itu orang takwa. Kita macam mana bang? Kalau kita buat dosa, kita rasa macam kita seakan duduk di bawah bukit yang bukit itu nak runtuh, nak timpa kita. Kita akan terasa gundah, kita terasa tak selesa, terasa gaduh. Sebab apa? Sebab bukit itu nak jatuh, kita ambil. Bukit ambil tu tuan, kalau dia runtuh macam mana kan? Kita jauh lah kan. Orang yang duduk-duduk di tepi-tepi bukit, yang bukit itu aktif, memang menakutkan. Nah, macam itulah orang yang takwa, orang yang taat. Bila orang yang soleh, bila dia buat dosa. Kemudian kata Nabi SAW lagi, al-fajir, orang yang fajir, dia melihat dosa dia tu bagaikan lalat yang ikat hidup, lalu hidup. Udah gini kan, tapi nah, kita di mana? Bila kita buat dosa, macam Ici punya hal. Kalau ada macam tu, maknanya kita ada sifat fajir, sifat jahat. Timbang-timbang lah, ya, rasa-rasa kita di kalangan orang yang mana. Itulah dia wakaf wa aidian nasi ankum. Sahabat-sahabat Hudaybiyah, Allah dah jamin bahawa mereka
dihalang oleh Allah Subhanahu wa taala daripada capaian tangan-tangan. Pada Hudaybiyah orang musyrik tak boleh nak tindakan apa-apa kepada orang muslim dengan perjanjian yang mereka buat sendiri. Bagaimana saya kata tadi lah, bahawa dengan ketaatan mereka, dengan perjanjian yang ada sama mereka, dengan penepatan janji oleh orang-orang musyrik, dia tak berani nak kacau. Osman pun balik lagi dengan selamat, radhiyallahu anhu. Jadi begitu juga lah kita. Mudah-mudahan bila kita takwa, bila kita taat, bila kita macam tadi selalu sembahyang, selalu jumpa dengan Allah Ta'ala dalam sembahyang, rindu dengan Allah Ta'ala kita sembahyang, mudah-mudahan kaffa aidian nasi ankum, Allah Ta'ala akan tahan tangan-tangan orang yang jahat. Seperti di Khaybar juga, pada Khaybar juga orang-orang Yahudi Khaybar juga tak boleh nak buat apa, kalah pada peperangan Khaybar. Padahal itu kampung dia, bandar dia, tapi bila masuk orang Islam yang tidak dengan alat perang yang banyak memadai, boleh kalah, menang pada Khaybar, dapat maghanimah katsirah. Begitu juga dengan orang-orang apa, Ghatafan, orang Aswad, kaum-kaum Bani Aswad juga tak boleh nak buat apa mereka dengan orang Islam ini yang datang. Jadi tuan-tuan, semuanya itu adalah janji Allah Subhanahu wa taala. Semuanya itu adalah berkat ketaatan mereka, berkat nak dakwah ni, nak agama ni supaya bertebar di dunia. Kalian tidak tertimpa keburukan yang dipendam dalam hati para musuh kalian yang selalu ingin memerangi dan membunuh kalian, karena kalian lemah, peralatan tak lengkap. Demikian pula Allah menahan tangan musuh-musuh kalian sehingga tidak menyerang orang-orang yang kalian tinggalkan di rumah. Tengok orang-orang Islam bersama Nabi SAW pergi umrah, yang tinggal munafik-munafik banyak, yang tak nak pergi dia kan, yang mukhallafun hari itu tinggal di dalam kota Madinah, dia tak ganggu. Padahal kalau mereka datang ceroboh rumah anak-anak, rumah wanita-wanita yang tak pergi bersama Rasulullah, itu boleh kan? Tapi Allah tahan tangan. Kemudian lagi firman Allah Ta'ala berikutnya, wa litakuna ayah lil mu'minin. Semua kejadian itu adalah ayat. Sama ada kemenangan peperangan, sama ada mendapat harta rampasan peperangan, semuanya itu adalah ayat, adalah tanda-tanda, tanda kebesaran Allah Ta'ala, tanda kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikannya kepada orang-orang mukmin. Nah, itulah saya kata tadi, bila kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak kata Syekh Nabulsi, idza kana Allahu ma'a faman alaihi. Kalau ada Allah bersama engkau, siapa yang boleh cederakan engkau? Tapi idza kana Allahu alaihi, apabila Allah musuh pada engkau, faman ma'a, siapa yang boleh bersama engkau? Siapa yang boleh bela engkau? Nah, jadi kita pegang ayat ini. Bila kita bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala akan tenteramkan kita, beri perlindungan kepada kita, tahan tangan orang-orang nak membuat sakit, buat bahaya kepada kita. Dan itu sebenarnya adalah ayat, tanda Allah Ta'ala buat baik kepada kita, tanda Allah Ta'ala balas kita dengan kebaikan. Kita guna ayat. Kalau zaman dahulu tu kemenangan demi kemenangan, yang sangka orang Islam tak balik lagi ke Madinah, tapi balik, kemudian pergi ke Khaybar pada bulan depannya pula, yang tak sampai berehat lagi dah pergi pula, dapat pula harta rampasan perang. Kejayaan ini merupakan tanda pada orang-orang mukmin, untuk bukti nyata pada orang-orang musyrik yang sentiasa dengki dan musuh dengan Nabi Muhammad dan sahabat-sahabat. Jadi tuan-tuan, kita ambillah tanda-tanda Allah Ta'ala yang ada sama kita. Tanda elok ke tanda tidak? Ayat, tanda bukti nyata sama kita ni apa?
Kita gaji ada, tapi hati tak tenteram. Kita ada anak, tapi kadang-kadang anak membuat susah lah mama ayah. Kita ada kenderaan besar, cantik, mewah, sampai ke mana-mana, tapi tak sampai ke masjid. Tanda juga, cuma tanda tak elok lah. Kita yang tahu tanda tu. Hati gundah sentiasa, itu tanda. Jadi kemenangan-kemenangan yang diberikan ini adalah kita guna ayat. Ia adalah tanda kepada orang-orang yang tak senang dengan Islam ini, tanda untuk orang-orang mukmin. Ya? Bukti nyata bahawa Allah Ta'ala bersama mereka bagi orang-orang mukmin. Yakni agar mereka dapat mengambil pelajaran dengan peristiwa itu. Sebab Allah telah menjaga dan memberikan kemenangan atas semua musuh, meskipun jumlah mereka sedikit. Musuh ramai, tapi macam peperangan Badar kan, 313 jumpa dengan musuh yang siap perang dengan alat-alatnya, 1000 orang, tapi boleh menang. Itu tanda Allah Ta'ala bersama mereka. Jadi kita nak carilah, kita nak rasakan bahawa Allah Ta'ala ni bersama aku atau tidak. Jadi ayat ni kalau kita baca sepintas lalu dia, ini sahabat-sahabat dulu, tapi kita nak ambil iktibar pada diri kita supaya kita terasa. Jangan kita ni berda aja dengan keadaan, tak ambil iktibar. Dia kata tadi, ayat mukminin, mereka dapat mengambil pelajaran, tanda yang boleh dijadikan pelajaran. Jadi bila bila Allah bersama kita dengan cara terhindar kita daripada dosa. Tapi bila kita berdosa, tak pula istighfar, macam mana nak istighfar? Besok nak buat lagi, tak puas lagi ni. Macam mana nak dosa? Sebab memang diperlukan umpamanya duit riba nak berniaga, dia dah istighfar orang, dia bertaubat, pulangkan duit riba ni semua, mana pula dia? Semua lah tu, semua. Jadi kita akhirnya terbeli, ya? Tidak beristighfar, tidak bertaubat, tidak mengaku itu dosa atau dosa itu kita anggap perkara kecil. Yang pentingnya ni perusahaan kita menjadi, makan anak isteri kita, untuk keperluan-keperluan kehidupan kita di dunia ni, kita anggap dosa-dosa yang macam ni kecil. Akhirnya kita tidak mengambil iktibar dengan kegelisahan yang datang, ya, dengan kadang-kadang perkara-perkara yang tak menjadi, doa kita yang tak dikabulkan, dan macam-macam lagi lah, ya, kiaskanlah semua itu. Jadi sebab Allah Ta'ala telah menjaga dan memberikan kemenangan atas semua musuh meskipun jumlahnya mereka sedikit. Di samping itu agar kamu mukminin mengetahui semua yang dilakukan oleh Allah Ta'ala terhadap mereka itu, yang menunjukkan bahawa Allah Maha mengetahui. Allah tidak sia-siakan. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah tidak sia-siakan balasan imbuhan kepada orang-orang mukmin. Begitu juga imbuhan kepada dosa. Allah tak pernah lupa, tak pernah lalai dengan dosa-dosa yang kita buat. Setiap dosa akan diambil tindakan. Allah akan kenakan, Allah akan berikan musibah setiap kepada orang-orang yang buat dosa, kerendahan dan azab lagi yang disediakan di dunia ni, dia dianggap, dipandang rendah, ya. Dan agar diketahui bahawa pilihan terbaik itu adalah apa yang dia pilihkan. Ini qada dan qadar yang kita kaji bagi ahad untuk orang-orang yang beriman. Jadi pilihan Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah terbaik. Kalau suruh perang, perang, suruh puasa, puasa. Jadi pilihan itu kadang-kadang mungkin kita tidak, sekalipun secara zahir mereka tidak menyukainya. Perang, siapa nak perang? Nak bergadai nyawa, bergadai batang leher, siapa nak? Tapi Allah dah pilihkan macam itu yang terbaik. Jadi tuan-tuan, kadang-kadang ada setengah kita bila dengar orang Syria, orang Islam di Syria, orang Islam di Palestin, dia kecilkan apalah orang-orang sana ini.
Kita jangan pantang macam tu. Ya. Jangan pantang macam tu. Bahkan sebenarnya peperangan pada mereka itu sebenarnya ujian untuk kita juga. Kalau salah jauh kita ni kadang-kadang bila kita tengok ada orang susah nak makan, tak pakaian tak cantik, hidup tak menentu, kita biasanya kena cobaan daripada Allah Ta'ala. Sebenarnya ada lebih baik ungkapan daripada itu. Tengok orang susah makan, ini ujian untuk aku, sama ada aku nak nolong atau tidak. Cuba baik. Ada orang susah, ini ujian untuk dia. Dan ada duit ni, Allah Ta'ala uji saya ni, nak infak atau tidak, nak sedekah atau tidak. Ada orang susah, kita kuat, sehat, jangan cakap dia ni kena uji Allah Ta'ala, tengoklah apa tak boleh buat lagi. Ujian juga tu kita sepatutnya ambil kesempatan itu. Kita menyedari bahawa Allah telah uji kita, boleh kita tolong dia tidak, sedangkan kita kuat, sehat. Ya, jadi satulah bila ada peperangan, itu ujian untuk mereka mendapatkan surga. Ya. Yang kita di sini apa ujian kita? Kita tolong mereka. Tolong dengan doa, tidak. Kalau ada ringgit kita tolong. Macam hari itu kan ada orang Palestin datang dari orang Jordan, tapi dia gerakkan bantuan orang Palestin. Itu satu peluang tu. Ya, tapi berhati-hati juga lah. Kadang-kadang ada NGO, dia kata NGO ini tapi duit dah ke mana, ada juga. Tapi berhati-hatilah. Ya. Cuma kita rasakan bahawa mereka tu juga diuji oleh Allah Ta'ala dengan peperangan. Kita diuji dengan harta benda kita. Mesti kita ambil peduli, mesti kita proaktif, sumpah. Begitulah mudah-mudahan apa yang Allah Ta'ala uji kepada kita ni dan orang-orang Muslim di dunia ini menjadi kita bertindak dengan apa? Proaktif lah. Ya. Hal tersebut senada dengan firman Allah Ta'ala yang kata wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal yang baik bagi kamu. Surah Al-Baqarah. Ya. Jadi kalau dibebankan Allah Ta'ala kita dengan perang, yang perang itu kita tak suka, mungkin di balik perang itu ada hikmah, ada kebaikan. Dan memang ada. Ya, apa saja yang Allah wajibkan ada kebaikan. Sama dengan apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala ada keburukan dan kejahatan. Jadi bila suruh sembahyang ada kebaikan. Bila suruh puasa melawan nafsu, berperang dengan nafsu, bukan berperang dengan pedang, berperang dengan nafsu, buat dengan redha, dengan apa, niat kita mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ada mak bapak, kita ni kadang masih ada mak bapak, mungkin dah tua, mungkin dah undur, itu ujian untuk kita. Ya, mungkin tak seronok kita menghadapi, tapi di balik ketidakseronokan itu asa takrahu syai'an. Boleh jadi kau tak suka sesuatu, tapi wa huwa khairul lakum. Itulah yang paling baik. Sebab mak bapak ni adalah syurga si anak atau sebalik. Ya. Jadi bila dia ada lagi, maknanya pintu surga tu terbuka untuk si anak. Ya. Pintu surga sedang terbuka sama kita sebagai anak untuk mengurus dengan baik, memperlakukan ibu kita dengan baik. Jadi kita mesti redha dengan apa yang diuji Allah Ta'ala kepada kita. Ya, khasnya yang macam tadi itulah. Yang kadang-kadang bila kita tengok di luar negara sana, ya, setengah-setengah negara Asia ni, bila mak itu dah tua, dia bunuh. Ya, buat sial, maka dia bunuh mak. Ada kadang-kadang satu orang kampung tu bila dah tua sangat, dia masukkan dalam gali tanah dalam-dalam, kemudian dia tutup pakai tempayan besar. Itulah adat mereka. Bila dah tua umur sekian, maka tanam hidup kan. Itulah gaya orang yang non-Islam bila menghadapi orang-orang tua. Tapi kita mungkin agak berat, mungkin susah, tapi asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kemudian ayat terakhir, wa yahdiyakum siratan mustaqima, dan yang lebih daripada segala-galanya, bila kita taat ini, bila kita ikut perintah Allah Ta'ala, wa yahdiyakum, Allah akan beri hidayah kepada kamu siratan mustaqim, jalan yang lurus, jalan yang besar, jalan yang tenang,
tak ada gangguan. Jadi bila Allah Ta'ala tengok kita tu baik, Dia akan berikan hidayah demi hidayah untuk kita terus tenang, terus boleh berpeluang nak mengerjakan agama. Yang kita takut apa? Kita jauh daripada Allah Ta'ala, kita tak dapat ridha Allah Ta'ala, kita tak dapat hidayah. Mungkinlah kita terasa kita tidak dapat hidayah, ya kan? Tapi kadang-kadang juga tidak. Bahkan tidak keterlaluan ihdinas siratal mustaqim itu dibaca tiap-tiap sembahyang. Itu bukan kebetulan. Ya. Memang ditekankan supaya kita sentiasa meminta supaya kita dapat hidayah. Mungkin hari ini sudah, esok mungkin hilang. Jadi sentiasa kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Cuma masalah bila kita baca Fatihah sembahyang tak ingat apa-apa pun. Nah, itu silapan kita lah. Sepatutnya masa ihdinas siratal mustaqim itu betul-betul kita minta, ya Allah, tolong aku nak menjalani hidayah, beri aku hidayah dan tolong aku kekal dalam hidayah. Sebab mungkin kita sembahyang hidayah dapat, tapi dalam bermuamalah kita tak dapat hidayah. Berjiran kita tak dapat hidayah. Angin je orang jiran kita kan. Sama kawan sepejabat negara mungkin kita tak dapat hidayah. Tak boleh nak sabar dengan kerenah kawan, itu tak dapat hidayah. Ya? Mulut kita kadang-kadang tak dapat hidayah. Masa sembahyang elok baca ayat-ayat suci, tapi bila di luar sembahyang, mulut ni memang tak tahan sama, tak makan sama. Sebab lepas, tak dapat hidayah dalam masa kita bercakap. Itu juga jalan dan lain-lain lah. Jadi salah satu anugerah Allah Subhanahu Wa Taala yang besar adalah wa yahdiyakum siratal mustaqimah, dan agar Dia menunjuki kamu pada jalan yang lurus, yakni disebabkan ketaatan kalian, ketaatan kamu pada perintah Allah dan ittiba, mengikut, patuh kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadza hidayah sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Lebih dan kurang minta maaf.